June amasung anida Gator Impalda JCLPS na non-Manipuri sing matakta public curfew lokthokre. College Student Council amadi imaluf kaya na ILP gi wakum sohutun khongjang kaya sangsilakadori. Apam khongjang sangsilu haibadagi ban khongjang sangsin bani singnaba myoi singa lamida lakpa phawba phuba sebi thabak sathare. Kurumjare ISTV News Bank tabir punopu taramuk sebelum napau sendron pijre. Mitop sing mikhalda saruk yahanbi yaroi haina JCLPS na lokthok khibigi matungina lakliba June ama sung anida Gator Impalda leiriba non local singi mathakta public curfew lokthokre. Loinana June amadagi ahum phawba state amasung center gi office sing dasu public curfew thamkhre. Ngasi numidang pangthokiba pawgi mifamamda joint committee gi convener khondram ratna hauji leiriba lenga si miyamgi khongjang asida miyang sangbi mahuta mathang thagi anida pangthokadruba IMC gi mikhal thawa yaudun leire. Khongjang sangsinba mahirui fabana irang namthaba ngamloi masina hena sokthokani miyamgi Mamang Thana Mahirina Khongjang sangsilapagi maram lengakna khangba sangi masigi aphaba phal lakloi JCLPS na makhataba khongjang oina June amadagi ahum phawba state amasung center gi loisang ching tingzalagani June anida ima kaithel pauna kaithel amasung thangal kaithel da public curfew legani June amadagi ani phawba Gator Impalda leiriba non local singna yumdigi mapal thokpigenu amaromda khongjang sogliba singna JCLPS na thamkiba chana kanglol khaktada khongjang sangsin minasi maduna trabadi aikoi masel gi marakta bhav tanadaba thoroktuna khongjang asi lana chatkiba yai ngasi gi pawgi mifamaduda women wing amadi student wing gi new singsu sakrake women si akoi gi mathau tawdraduna women gi makhala chalaiba ida gomi gi ro iste gomi gi ro makoi officing ji mathau tawmi mathau tade ana koina tang jungi tang wangina tang hum bawa Manipur gi mongda leiba central government amsung iste gomi gi officing je masi JCLP na koi curfew lo thoksere curfew lo thoksere manung sida akoi gi officing sida akoi gi employees sida sangbi gano jungi tang ani masida akoi imphal gi mayon ya na maru be jaga ri ba akoi gi khwaimang kai thel apona be jaga amsung thanga be jauna masigi jaga sing ase akoi gi nong ge ba akoi ayupung mari de ge organ nu da waram pung tau phawgi akoi gi public curfew da banama akoi da thoksere akoi mitop na haiba numnesda akoi yellow minute mitop sina bo thada biganu thada be yaroi wenana akoi tang jungi tang amaga jungi tang aniga numini se masi maruna nan Manipur sing haitare masi akoi Gator Impalda akoi mapan thobi ganu habidi masi loibe step se akoi yellow mi kanaba lo pa step ni akoi na hoji chathari ba JCLP da chathari ba numen asi line asida to makun chathaba da akoi ni people line do adu gi wa modidi yangi miyamna chapi ganu masina akoi bazaar masin makta thoni lo to sing thokpa abagi kodu lai atopa mana akoi na konthok seriba mega person sing akoi na konthok seriba ana laye doctor nurse adiga na basing adigi laing laison adigi mai sing wabi kena to to masi masida yangi masida apun be pibinu masi mamang su akoi haina apun be pibi posil laibina akoi miyamda thamosina apil to seri mamdi madura pibinu maramdi chathari ba yelomi kan bigi se apin khungse mayo chumna mamai chumna chapada masigi miyamna mateng pangbiu Haujikta phangba paw amagi matungina haujik oirliba fiba masing matangda ngasi cabinet mipam pangthokthuna pigliba mahirui singi khongjang sangsiliba sida aso open thoktanaba hayengdagi June ani phawba mai tamam sang khudimak suti lokthona baware lokre sarkagi wangangloi oiriba minister M Okendrona phongdokhibada IMC gi mikhal lorba matung political party singi mihut kangbu ama June anida Delhi setuna prime minister amasung atei center gi losingba singsu unanaba ware lore hari Hauji sangsilaba Manipurda ILP sana halu yalumi kallu haiba khongjang asida paliba government amadi police ki mathakta akanba khongjang lakliba June anidagi hauna Manipurda leiriba college taragi mahirui singnasu khongjang changsinba horagani hari college tara dudi Dem College of Science Arts Commerce Maharaj Buddhist Center College Naurem Birhari College
Liberal College, Standard College, NG College, Oriental College samadi Manipur College ni ngasi DM College campus ta pangthokpa pawgi mifum amada nauna semkraba College Students Council Manipur gi convener oriba Danasandra Khaidemna khongjang asida mairoi ani hana phajin keba amadi ngarang leimajum lekai gi tholok to mairoi taramanga amaga phajin kibga loina ngarang gi khongjang aduda police na mairoi sing matakta satagiba thong adu kandem tawkhe nakalamromda all political party gi mute kanguna so June ama phawgi manungda Delhi da satuna Manipur da ILP chana hanaba taksil lugadabani hari karigum thabak singa si pangthok trabadi June ani dagi hauna government amadi police ki matakta college taragi mairoi sing asina akan khongjang sangsenba hauragani hari koi lak liba det 2 dagi hauraga koi college sing gi ba a block sing amadi lakador be exam sing da koi boycott tawgi khongjang adu koi chatharakani koi hairiba amadi thajaiba matam si phawda government na karigumba action ma talako pita bata aragadi koi tumene yengduna ithopungam noi koi hariba thajari matam dead 1 pung nifuga nipangi manung asida koi phajin khiba mairo sing amadi all political party na koi Delhi desa tabata aragadi thangnaba mathangi numit dead 2 dagi koi akan ba khongjang kaya ma koi Manipur da leba college sing gi ba kusam naraga koi singal kani haina megi from da amadi Manipur gi government gi site koi warning to gere Amaromda JCLPS na Manipur inner line permit system san hangadabani pass tawkiba bill act on to mitopna vote lepa amadi thadaba yaroi haina sangsil iba khongjang asida Manipur sarkar na thoksadana leisinbu yaningde khongjang asida tongan ima lop singna su saru yaduna hayengdegi hona kanba khongjang sangsilagni haina ngasi JCLPS ki office ta pangthokpa pawmi singa unabada tongan ba ima lop singna phongdokhrai ngasi pawmi singa unaba duda amkil porei leimrol Kill Women's Welfare Organization Kanglipa Nupi Samas Nongpok Lengak Apunba Lufki Lusingbi Kyana Suraki Amkil ki President Sakina Miyam ki iho wasida MLA Hompuna wa mata haidna lesinba si PND haiki Chana halu Manipur dagi mitop lokto u ILP system chana halu haibagi wafam sidai sida sarkar sina yamna minungsi yaudana aikhogi chhatra chhatri mayam ama harassment piba ngarang tada isasing chhatri mayam ama lambi thatna phamba matamda mo education changsan jabani ILP system chana halu haidana aduga yamna minungsi yaudna tamthiba mawongda isang jaisan ba adu khakta natana onthok ko tosan mayam am tawida aduda natana chhatra isan pa nauba mayam ama makhoi makhuta pai di basai aduna tana dana makam ti thong phuba asigumba yamna minung siyaw da khoi sarkar se ai khoi yamna thamoi sokna makhoi gi mathata khoi kandem tawi wangang khibasing na phongdong khibada singtam masetana ba hona bigino BJP ge lusingba singna su Delhi da salaga wafam sing matangda warusin purakna ba taksin gadabani sarkar na praja singbo pungba siginu haibu wafam sing phongdong ke Porei Leimrol gi President Mem Sobina ILP gi ihowasi na thaiduna thamlaga sarkar sina IMC gi mikhalda ngaudum leire Delhi da sana ba hona bagi mahutta tumina lesinba sina warusin purakpangamloi lekai da bhara sanduna mitop lehliba sing atubu matamda bhara thaduhan gadabani haike bakoina na thairaga ngasi municipality gi vota mathwa yausalaga leibase akoi mama obi akoina pende akoina tawrise makoi gi yaurni elomi kanda haibase makoi gi yauri bani aduna akoina ngasi elomi se kalodar batakan taraga de akoi Manipur lariba iramdam sida lariba elomi mit kadaba maya mian chana akoi bu namdana akoi itak kare bachigi maramse ngasi pali basarka makoi humbu sina Delhi da chalaga ILP gi issue bill ahum se ek on to hai bache makoi na chachba to ya bache wapon jai ngasi ISTV gi chasinda media da thamjari ngarang JCLPS ki student wing gi convener oinam nanda babuna apam khongjang sangsilu haibadagi lambi thingbi khongjang sangsinbani singna ba mioi singna lambi da lakpa mi phawba phuba sebi thabak sathare ngasi kongba khetri lekai da lambi thingba kangbuna activa tongnu lakpa mioi ma phu sebi thabak sathakrai panbayai lekai da apam makal gi khongjang sangsinbiu kanagumbana lambi thingba yaurubadi ana layang mai sing lining like solamadi e pawga mari leinibu singi komthok piu haina media da phongdok laikhabani
अमरोमदा अपाम अपाम खोंजंग संगसिन बियु हाइबो वाफम फोंदोखिबि मतुंगिना इंफाल जिरी लंबीगे तेरा लोखम लेरक मपादा मियोय खरना लंबीदा तेर मै थाबा मदि अथै पोलम क्या पैसिंदुना असा ओक संग थिमुगी थबक सथख्रे महिरोय पुरकपा स्कूल बैन फावबा लंबी सतपदा खुदुंग सादब क्या मायोकनखे पुलिस फाजिन यानिंग हाइदुनसी JCLPS के स्टूडेंट विंग की मियंग मखादा महिरोई सिंह फाबिरो हाइदुना कैसामपाट जंक्शन की थोंग मथक खोंजंग संगसन के नुपी महिरोई निपाल अमदी नुपा महिरोई अहुमना संगसिलब खोंजंग हंदोकनब पुलिस अमदी एडमिनिस्ट्रेशन के मकोक थोंगबा लाक्तुना हाइबदा यादबदगी पुलिस महिरोई तरामंगा फाजिन के महिरोई सिंहना प्रिजनर्स बैन मनुंगदगी येलोमी कन्ननबा आइन सनहलो मितोपना भोट लेपा मदि थादबा यारोई महिरोई सिंह खुदकता थादउ हाइब खोलाव क्या लाउखी फाजन किबो महिरोई थादो हाइदुना सीसी हायर सेकेंडरी स्कूल की महिरोई सिंह रैली सटुना चीफ मिनिस्टर दा मेमोरेंडम पिसिनब होनबदा इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस की कांगबुना स्कूल की गेट बैरिकेड खाजिंदुना चलनखिद्रे मतम खरा मुगनरब मतुंगदा मियोय मंगाना साबा म्यूट कांगबु अमना मेमोरेंडम अदो डीसी की खुथांगदा पिसिननब पुलिस का लोइना सखी मेमोरेंडम अदुदा स्कूल की स्टूडेंट यूनियन की जनरल सेक्रेटरी ब्रूस पेबम अमदी हाना इबुतोन सना हायर सेकेंडरी स्कूल दा तमलंबे विद्यालक्ष्मी बु थादोकदबनी मकोई थादोकत्रबदी क्लास लेपगी खोंजंग सथरगनी हाइबनसिंबा वाफम यावरे यूनियन के फाइनेंस सेक्रेटरी ना फोंदरोकपदा ngasi महिरोई सिंगना पीस रैली अमा चतनब होनबदा गेन सिंग सो लोनसिन दुना सथरिब थोंग यानिंग दे फोंदोके असी मेमोरेंडम दि दखोइना हाइबदी अखोई फाजिंग की महिरोई नि जनरल सेक्रेटरी ब्रूस पेबम सीसीआर सेकेंडरी स्कूल की अदुगी एक्स जनरल सेक्रेटरी लोइथंगम विदासमी फाजिंग की महिरोई नि दो थादोकचिबा अखोई सीसीआर सेकेंडरी स्कूल लाइक तंबा क्लास यावबा लेपनी अमरोमदा इम्फाल उख्रुल लंबी की मफम दलेबे तोंगन तोंगन स्कूल की महिरोई अमदी लमनमनु की मियामना खाबै सोइदगी खोंगसत अमा सलब मतुंग खुराई केंद्र की एमएलए अमदी वांखै केंद्र की एमएलए की युमदा खोंजंग संगसिनब लाखी मियामना लमलोंग बाजार अमदी लाइवांग ममपा योरपदा इम्फाल ईस्ट पुलिस की कांगबुन थतुना खोंगसत अदु थिंकी तुंगदा तेंसित लंबी अमदी इम्फाल उख्रुल लंबी थिंगदुना खोंजंग संगसिनकी सिमैरोंग खोंनांगनी कारक्तसु लमदमदुंग नुपी सिंगा लंबी थिंगदुना खोंजंग संगसिन की तुंगदा इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस की कांगबु अमना मियाम तनखाइदुना लंबी सेथोक ससिन याहनखी JCLPS की खोंजंग सोगलदुना थांगमैबंदा लैबा DIC क्लब अमदी मेरा पाइबी नुपी सिंग थोरक्तुना लीला सिंग खोंनांग खोंगदगी खुराथोंगदगी ABC गोडाउन फावगी लंबी थिंगदुना खोंजंग संगसिनख्रे अमरोमदा इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट के मनुंग सेना सेकोन दसु मियाम लमदम सिदा ILP सना लु हाइदुना संगसिन खोंजंग की सरो अमोइना लंबी थिंखे हबो मरक कैसम लेकाई मपादा JCLPS के खोंजंग सोगल पमियोई सिंग लंबी लाकपा सद अवोक सिंग थिंगमुगी थबक सतकी JCLPS की खोंजंग सोगतुना TG की महिरोई तरु CC हायर सेकेंडरी स्कूल की महिरोई अमा इबोतोन सना हायर सेकेंडरी की महिरोई अमा यावना ngarang कैसामपात खोंजंग संगसिनबद सोक्तुना हॉस्पिटल दा लेरुरबा महिरोई निपालना ngasi इम्फाल पुलिस स्टेशन तमना मसिंदा अमुबा फी पुंदुना खोंजंग संगसिनदुना चीफ मिनिस्टर की बंगलो तमना लाकपदा मोइरांगखोम ऑयल पंप ममांगदा पुलिस न थतुना चलनखिद्रे मफम अदुदगी पुलिस न मकोई निपाल पुखतख्रे स्टूडेंट विंग की खोंजंग सौगतुना हेरिटेज कन्वेंट की महिरोई सिंगना उरिपोक्तगी हौरगा बीर टिकेन रिजिट फ्लाईओवर फाव खोंगसद मसकी फ्लाईओवर यूरोपदा पुलिस न थिंगदुना मखाताना चलनखिद्रे असेंबली पास तौखिबा बिल अहुम अथुबा मतमदा एक ऑनथो मणिपुर ILP सनालु हाइना MPP यूथ फ्रंट अमदी सनुरा मरुफना सिंदुंगा सी शांति की खोंगसत अमा MPP के प्रेसिडेंट शोभा किरण लुसिंगदुना इम्फाल सिटी की मफम खरे चक्रे वहां लकाई लंबिरोमदा लाकनबा होनबदा पुलिस न थिंगदुना चलनखिदे शांति की खोंगसत अदुगा मरी लेनना MPP यूथ फ्रंट के प्रेसिडेंट पी खाबना ILP की इहो मपुंग फाना सोगली हाइके Persidagi level taraga lagi bapak ini bill ahom sih kudeta एक तो अनुभव बियु हमारी बुझिक छात्र छात्री में हम बुझिक चला हेलगा लगी बाप पूछ आई बताओ रिबो में हम सी तो बियु अकोई मणिपुर दा लाख को पाम दे अमत वो पाम दे
थवाल डिस्ट्रिक्ट की मफम क्या दसु महिरुई सिंह खोंजंग संगसन की फेंसियर्स अविराम्स हायर सेकेंडरी स्कूल अमदी विजन क्रिएटिव स्कूल्स ऑफ साइंस के महिरुई सिंह थवाल वांग मताबदा लेबा मकोय मकोय की स्कूल दगी थोरक्तुना डीसी ऑफिस तमना खोंगसत अमा लाकपदा थवाल थोंग अमदी यूबीआई बैंक मनाक्ता पुलिसना थिंगनब होनकी पुलिसना थिंगबादु नंखाइदुना थवाल मेला ग्राउंड यारिपोक लंखाइदा अहनबा पुलिस सिंह थोंजिलक्तुना नाकलनी की मरकत साउना मुनग थोकी मफम दुदगी थवाल कैथेलोंदा हालकी कैथल पंबी माइबेल सिंगचु महिरोई सिंह खोंजंग सिदा यौचिलक्तुना डीसी तमना सनहब होनरकी मदुदा एडिशनल एसपी थवाल मधुनिमाइना लुसिंबा पुलिस कमांडो सिंह यावना खोंगसलगी थवाल यूबीआई बैंक थत्की तुंगदा कैथल पंबी इमा सिंहना थवाल थोंगदा मतम खरा इम्फाल मुरे लंबी थिंगबी खोंजंग संसिनकी नोंथिल पुंग 3 मिनिट कुंथारोम ताबदा खोंजंग संसिलिबा सिंह लाक्सिनदुना भोग सागोम गाड़ी सलनकी ngasi खोंजंग अदुदा महिरोई तरु वांथरपदगी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल थवाल पुखतुना लाइकनकी कवादगी मणिपुर यूनिवर्सिटी फाउबद लेरिबा स्कूल की महिरुई सिंगसु खोंजंग संसिन की आईपीएस सिका पब्लिक हायर सेकेंडरी स्कूल स्टैंडर्ड रॉबर्ट धनेश्वरी अमदी ईस्टर्न जेनिटर स्कूल की महिरुई सिंगना खोंगसत अमा कवारोमदा हाइगलकी महिरुई सिंग की खोंगसत अदु सिंगजम पुलिस के कांगबु अमन कवादा थतकी पुलिस का साउना मुंगनरपदगी इरांग अदु लाक्सिनबा टियर गैस कावकी नुंगना थोमजिलपदगी सिंगजमई ओसी गाड़ी अकाय टोय ठोकी nasi kongba ayangpali lambida lambi thingbi khongjang sangsinba myoi singda myoi amana nomai round ani kapsilamne hari lekai gi myoi singna pongdorpada thawdo sida senerba myoi sigi maming kongba khetri lekai digi longjam amar apokpa l popusan kawi miyamna lambi thinglingai da morti zen ama tawduna amar laki lambi thingliba nung adu lokthu harakpadigi khongjang sangsilaba singa muknaba pibamama lakpadigi maning handuna salanki मीटर संवारोम हलन खरब मतुंग डबल बैरल अमा पुथोरक्तुना कापथोरके अदुबु मदुदा असवापंदी यावकिदे हरि तोंग अदुदगी खुसाव नोरब मियामना कोंग खेत्री लेखाय लेबा महाकी युमदा थमजिनकी इमुंग मनुंगना महा पुथोक्तुदा लाले हाइजेगे हाइबदिगी मियाम हंदोनरकी महा पुथोक्त्रबदी लेखाय अमसुंग क्लब की मिफम पांगथोक्तुना मखा ताब खोंजंग संगसिनब वारेब लौरे हरि nasi numidang waram kwakaithel bazar dasu mahiru singa lambida hipsinduna tidim lambi thingbi khongjang sangsanke manipur police ki makok tongba officer sing laktun lambi thingba si lona yade khongjang adu hantu u haina maikai ngapigini maik season aduna khangalabasu mahiru singna handokide minute ahumgi manungda handoknaba matam piraba fawda handoktabadigi tear gas amadi rubber bullet कापतुन महिरोई सिंह तंखाकी माइकै क्यादगी पुलिस ता नु लंगसिलकी एंड रिपोर्ट्स थमजिनदुना मियाम की खोंजंग अदु लक्सिनकी हेलो गाइस अमरोमदा जेसेएलपीएस के खोंजंग सवलदुना मफम क्यादा खुदक्तगी लंबी थिंजिन खिबदगी ngaliंgai गाड़ी सेलिंgai दा खरमन कैथेल कानर पमियोय क्या गाड़ी फंगदबी खुदुंग सादब क्या मायोनखि अमरोमदा बिल अहुंगी मायोक्ता खोंजंग संगसिलेबा जेएसी सरसामपुर के अपुनबा मिफम अमा काउंसिल अमदी इम्पुई ट्राइबल सिंगी म्यूसिंग यावना पांगथोक्तुना हेना कनबा खोंजंग संगसिनबा वारेब लौख्रे जून 9 दगी वाकत खोंजंग संगसिनबगा लोइनना मियामगी अवेयरनेस कैंपेन सु चथबा होरगनी जून 23 खोंजंग संगसिनबा नुमित सहुमनी सुरकपा अमसुंग अवाबा फोंदोकपा ओइना सर्च खुदिंगमक्ता मार्च प्लेयर पांगथोकनी नुमित असिगे अयुक पुंग 3 तगी नुमिदांग वरम पुंग 3 फावबा पुंग 12 गी टोटल शटडाउन खोंजंग ट्राइबल ताबा मफम सिंगदा सतगनी हरि इम्फाल की मनुंग सनबा सजोआदा लेरिबा सजोआ सेंट्रल जेल गी फादो अयाबा फूड पॉइजनिंग ओइबदिगी लाइकन मरे हरि
ISTV News na phangba pawda hawkima numit nini gi mamangda phadok singda pizaba yansang hawai thongma charubadigi oba khong hamba amadi launa singba tongnor khibani hari jail asida leiba phadok sanirom hojik hidak langthak saduna laikan nabagi loina hena lusinba phadok mari amadi Janims Hospital pukatuna laikan narba matungda putharuktuna hojik jail asida makhatana laing satri hari phadok samaromdi jail campus manungda leiba hall amada punna thamduna jail asida leiba MI department के डॉक्टर मदी नर्सिंग ना यामन कुपन सेनदुना लायंग लिहरी मरुइना फादोक सिंग असि अमुक्तंग द पुथोक्तुना लायंग बदा खुदोंग चारोय दब मरम लेबना जेल मनुंग असिदा अदुम लायंग बनि हरी जेल असिदा थोंगबा थाकपगे थबक तोरिबा कांगबु सिंगे मरक्तगिसु थोंग असि मखोइना नत्ते हाइबा वाफम थमले अमरोमदा सब चाना हवाई अदु चारुबदगी ओइब्रा हाइबसु मरि लेनब सिंगना कन्न थिगली ISTV News na Janims Hospital da hangruba matamda anaba pukhalakte habi wafam thamlakli makhatana phadok sing ase jail manungda adumak layangduna thambada khudong thiba nangba yorobadi kanada tainagadagi haibadu jail ase leiriba phadok sing imung manunggi mioi sina ISTV News da nunangba phongdorle Sida jail asigi authority gi phangba pawgi matungina food poisoning adu maroi mapanggumdagi oramba yai haina ngasi health department ge doctor mana phongdoklamle hari loinana ayamba phadok sing hanagi phibamdagi fagalle hari hoji pawgi marktana tenba break matang lobunise Panacea Coaching Center, New Chakon, the best and the only trusted coaching center in Imphal. Admission open 10 foundation course for class 6 to 10 starts 23rd June. Our toppers are 2nd position M. Suzaina Devi, 3rd M. Basundara Devi, 6th Gary, 10th Yaisana, 11th Selina, 13th Davidson, 15th Sujakanta, 16th Ningthem and 25th Apollo. Hurry, limited 6. Build your success BYS Palace Compound Machalema School 16 metric parikada ina 6% taba ngamdarapasi nova amasung BYS coaching institute animakta created division BYS ki hostel da lejaduna BYS ki financial return cost animak yawa ga mai pa coaching ngamdarakibani Admission is going on Pain relief ointment khwang naba ok sikpa tang sikpa thu naba ni singbada sinaba yarba lipsa tukna puthok saba oza Proactive Academy of Competitive Exam Written Exam ko mari lena na Proactive Academy na sinduna lakliba jungi tang ahum dagi special course hogjaragani Medical Directorate amadi Education S Department gi Office Assistant logodoriba amadi Revenue Department da LDC Revenue Inspector Jiladar amadi Mandal ga mari lena na special course asi chathagadabani ngasimak admission tobio course ki matam nungtil pung ahum dagi pung 3 minute nifunga pawni Iklana chahi kun mga mapuparappada in advance or iba growth iba Manipuri da na maling no from puding magta Liklana and wishing Likla on its 25th celebration. Break matungda taramu muksari Manipur Sarkar ki mathau tawdraba department singe manungda Food Safety and Standard Enforcement Wing hariba department ase minister magi makhada State Food Safety Commissioner Principal Secretary Health amadi Family Welfare na lusing labasu mathau tawdraba asiba department ama oire haiba Kanglipak Students Association ki thomi singna mayak singale haina akomlu Kanglipak na khangalali KSA ki thomi singna sinjakta poyan yan sinduna yolamba amadi supply torumba singbu matam kuina kangkhatuna leramba Food Safety and Standard Enforcement Wing amadi Food Safety Commissioner na yang sindana lemna talaf sare amadi mathau tawdre haiba Manipuri kunaida mamit singalabani hari NGO sing amadi tongal ba loop sing su masa masage thabak leijidaba nate adubu lenga ki yumbi oriba administrative unit sing na mathau tawrtabadagi NGO sing amadi loop sing na lanayas asigi khanduna Napigani kunai sigi khanduna lorpa thodang singni haibasi Manipur Sarkar na khangfam thoi Food Safety Standard Department ase thabak tawdi haibasi tangkun ga taret ki thodok ta natana ngasi su Manipur leiriba packaged food items sing manungda bakery sing da sauna mamitari kunai asibu sokhat naba khongthang da sangsin ba honabada apan ba purak babu ngak thok haibasi lenga ki mathongni lenga na tawgda ba thodang tawtrabadi lanai mioi NGO made loop singna punsinduna tawba tabani masida sarkarna mathau torumdaba department ge ahoba menkhalubagi damakta social activist NGO made loop singbo serak piwi mutta mana pifam thokra hari
Imphal yauna Manipur ki tongan tuan mafam singda yoliba ice cream kaya sabagi matam pot ki mamal amadi kyang kuina sizinaba yabagi haiba amata thadana yoningba mamalda yole haina ISTV news na matam khar ki mamangda pau oina sandoktuna miyam na khang khrabasu mari lenwa singna ngasi phawwa miyam khangna thabak amata lakhulaktre makha tana sigum makhal gi ice cream sing hojiksu yonbagi thabak sathari Amoromda tumda poyan tawbadagi Kanglaipa Students Association na faduna puthorokpada ngasigi Congress ki lenga na kangkana bakpanaba se Manipur miyam gi laibak thibini haina sanura lamchinglen Kanglaipa na tharokpa serolmana khanglokli KSA gi thomi manga fajinuna thamba haiba se matung huktaba lenga se Manipur miyam na para tambi muthok tare hari Congress lenga ki masa masu singna samana da poyan tawba tumda poyan tawba madi sangomda poyan tawba sing Manipur miyam na hupna thingho bana tungi punsi kanaba khongthang oigini phajinba mahiro sing condition amata yauna thadokadabani athubu matamda thadoktrabadi miyamga loinana akan khongjang sangsilagani hari Cindak poyan toba non local ani pharubagi dama KSA gi mioi sing phajinbi thong asi yaningde athubu matamda condition amata yauna thadu haiduna ipakna khanglakli poyan toduna yolaga saribasi Manipur gi praja khudimakni hauzik laina kagi tungnapam oiduna mioi kya na dun leri sarkarna poyan tobo mioi sing cherak pidrabadi miyamna poyan tobo sing Manipurda lehendabagi thabak lokhalapagi matam yore hari Pressure group oina civil society organization gi lusingbu oramba mioina rajniti gi lambida khongda duna miyamgi seba tawgani haiduna thabak taw harukle Manipur gi khwaidigi sawba civil society organization ama oriba United Committee Manipur UCM gi hanigi president oramba Yunam Navasendrana Wangkhem Kendra Miref oidun Mikal Tengnagadori masigi damakta ngarang digi hona election campaign committee semga loinana Mikal gi thabak thorom sing poram yatpa hokre Tawal Kiam Sipai Thong Ahan Bidaleba Mahaki Yum da Pangthokiba election campaign committee semgi mifamada Tuan Mamufum Kyadigi Lakpa Myokyana Saruyaduna Navasendrabu Sogat Pahina Yanaki Tawanga Mari Lenana Yunam Navasendra Haikibada Kendra Sigin Lambi Thong Ising Amadi Sarkar Digi Miyamna Pumham Thokpa Kudong Sabakaya Praja Miyam da Ningthina Pangbak Ngamdribasi Mating Pangmung Ngamnanaba Mikalas da Miref Oinaba Thorpani Manipurda Hauzik Sarkarna Loisinba Yaba Apaspagi Wafam Mito miyan sa kaya lieutenant sangsilaktuna yellow sing mangkhedra haina kinariba miyam gi kholauk sing Manipur gi lamakai wafam punama asigi waroi sin ama purakpa pambadigi miyam gi mute oinanaba lambi sida khongdarakpani haike ai haki yenningi kursi mate kasira yaki ngamjabi ai haki hamja ajaba karana yumbam ojerakanda 지금봐 구동자지바 그리고 와할리바 그리고 말한 시비리바 대야시는 시기마요다 그리고 마용야 레고리가 더욱다 시디 레이디 하는 전제부대기 야 미국 우리 오슬로세 보다야 한다 Housing mafam kaya school singi pik lebu mahiri nupa masa musung nupi masa singa kongjang sangsil ilba sida marilena ba kudimak na oriba singa sigi tunggi punsida lana seteng pigi daba moongda puning wakal suan ba tamthina phuba chebin singba tobida na ba Manipur Commission for Protection of Child Rights na marilena ba kudimak ta arpil tawri Commission ki chairperson SK Sharma serolamana pigliba ngang sing asigi kongjang asi laksin na ba kwanabada minimum force sizinabiu lathi charge tear gas rubber bullet sizinabiano tangai pradabadi security force singna thoina sokloi daba pambai oina light speaker sizinaduna warning toba barricade khazinba aroiburina water canal sizinagedabani sei noriba singa sanabam ongda force sizinaba violence oiba pambai sizinadringai mangwainana Makoina kadai fawa sangsilakpa yabagi haibadu khangadabani muknaba pipa mama laklabadi manak nakna ambulance amasung fast aid thorang togadabani security force amasung police na angang singi freedom of association freedom of peaceful assembly amadi right to life da setting pibagi mota child friendly amasung protective for mama oigadabani India nasu UN Convention of Rights of Child ratified tobagal loinana Juvenile Justice Act lisingani taramanga sanabaga loinana angang amasung naha oriba mairoi singda ahenba amasung chunadaba for seasonaba haibase democracy setpa leba amada sanade ek asigi section 9 gi makhada angang singbu wakal amasung haksangda suanba sing aingi oiba lokhatpa yai hari
लाक्लिबा IMC का मरी लेना BJP ना तुंग कोई ना पांगथोक कदबा थोरम सिंह यावबा विजन स्टेटमेंट अमा पार्टी सिगे स्टेट इलेक्शन मैनेजमेंट कमिटी की कन्वेनर ते साउन फोंख्रे बाबू पार्टा लेबा मा के युम दा पांगथोकपा थोरम अदुदा ड्राफ्टिंग कमिटी की मेंबर AR Khan अमसुंग एन मंगिसु सरुयाकी ते साउना कांग्रेस गवर्नमेंट असि सेंजा थुमजा वांगबा सौखटपा लेतबा गवर्नमेंट ओइरे लॉ एंड ऑर्डर लेट्रे वाथोक पुनम तलगा तोक्सखिगनी हाइदुना लेरे हाइकी लाक्लिबा IMC मिखल असिदा BJP ना सीट 15 दगी हेन फंगनी मिखल असिना सेमीफाइनल ओइरेगा असेंबली मिखल दा फाइनल ओइना थेंगना गदबनी हौजिक लेरिबा म्युनिसिपल एरिया से 15 लेफम थोकपनी डिलिमिनेशन तौदुना साउथोप मतम ओइरे BJP ना पाइरबा मतमदा साउथोहनबा होनगनी हाइकी बिल असी पुथोपकांदा डिवोल्यूशन ऑफ पावर याउदे सिमनदगी काउंसिल लेरंबदो कोऑपरेशन वाले है बिल मचा पुथोग तब से यांगमली वाखन खनदबनी पैसा थादरमद कोऑपरेशन से म्यूनिसिपालिटी नंबोलगुब मोरंगुब तौदना पीकना लेरे मिनिमम 35 लेगदबदो 27 वोंथोग थमे अखोई डिलिमिटेशन तौथोगा ग्रेटर इम्फाल से चाउथोहलगा वार्ड यांखई मु लेहलगा अचौब सिटी हेंदना कोऑपरेशन से अमखक्ता लेगदबनीना मणिपुर की माई होगदबसे पूरा मांगहले कांग्रेस ना ब्रिटिश मणिपुर की निंगतंबा सिनेखबा नुमित अगस्त 13 मणिपुर इंडिपेंडेंस डे हाइना मणिपुर की तोन तोन मफम सिंदा निंगथो बुद्धचंद्रन सिंखलंबा फिरान मसु सिंखतुना थोरम पांगथोक मिनसी हाइना कॉलिजन्स फॉर इंडिजिनियस राइट्स कैंपेन मणिपुर सरकार की म्यूजिक सिंह फोंदोखरे ngasi Manipur Press Club ta pangthopa paumi singa unabamada sarkar ki campaigner Somarendra Thoksomna phongdokibada lising ma samapal neputaret ki August 13 gi ahingda British residency da pangthokiba Manipur ning tambagi thoromda matamaduge ningtho Buddhachandra amadi political agent GPS yawa thoromda Manipur gi ning tamba sinarumki paramaduna sarkar na sindun lakleba August 13 da mafum kya da campaign tawani miyamna suruk labiu haike koi ningching bai da ningching thorom oina मणिपुर लेकिन खुंगचिंग खुद मई लोसन कोई इकाई खुद हराव खुद होटेल आगसे इंडिया इंडिपेंडेंट फंगी ममा नोम वाली फंगनी हौजी चप माना होटेल आगस पाथोपे अरान चुथोपना होटेल आगस मैम से फिरासी निथौबुद चिंखलब पाखंग तोंब फिरान से चिखनमिनसी मैम पागेजबनी लमदमसिल लेरिबा मिपुम खुदिमक नुंसी सानाना मदि शांति लेना पुन्ना हिमिनना पांडमदा ngarang mapi council sinduna YSSU club kaiku madi yuba club Ketrigau ko khusanduna nomi goiba khana nena mifam ma Ketrigau junior high school pangthokre khana nena mifam madula mapi council ki president M Bimon amadi atei luf ka gelu singbu singsu sorake थामेबंदा लेबा तागदोगी म्यूई सिंगना मरी लेनबा DC अमदी ADC न सिंगबगी सोय यावना फूड सिक्योरिटी एक्ट की रेशन कार्ड कया मियामदा यंथोरकपदगी सममनबा थोकले हरि हिरमसिग मरी लेना थामेबन फूड सिक्योरिटी स्कीम की बेनिफिशियरी सिंगना सिंदुना मणिपुर प्रेस क्लब ता पांगथोकपा पौमी सिंगा उनबा अमदा बेनिफिशियरी पी सयाना फोंदोखिबदा मरी लेनबा अथॉरिटी की अयाबा यावदना लोफासिना कार्ड यंथोलिबसि मरम सादे इम्फाल मयल मक्तदा लेरिबा केंद्र सिदा आरानबा तौरिबसि यंगसिनबिनबा इम्फाल वेस्ट की DC दा वाकटख्रे अदुबु हौजिक फावबा थबकता ओंथोकपिदे हाइके चेंग अमदी राशन कार्ड असे मरी लेनबा डिपार्टमेंट ना तकदोद सिनखरबरा मसिगी मतांगदा मरी लेनबा डिपार्टमेंट ना अथुबा मतमदा सेंगतोकपिरो प्रजा की खोइसाउनरबा वाखल से लैतानबा असेंबा कार्ड मसागे असेंबा पीबीयू हाइना प्रजाम ओइना आइन हाइजरी UGC na sahi sigi Mars kolum doida Manipur University da sana hanaba reservation ki mong adu sana halu haibada bida Manipur University ki mahiru sina University ki campus da process tokre ngasi Manipur University Academic Council ki mifam satharingai manung da mahiru singna ingna tapna khongjang adu changsing kibani Manipur University asi tribal inhabited area ni haina hana register oiramba mana masagi lanai oina isinduna hauji sana hali ST ki reservation sada
taret dasmik manga oirambada sada kuntra mathoida hengat handuna mayuri masing nong gi hengat hali OBC na sada kun gataret oigedabada sada taratret SC gi na sada taramanga oigedabada sada anikha ohenduna aranba seat reservation nom lisingani taramari taramanga dagi sanahanki hauzik UGC na reservation gi SC gi sada taramanga ST gi sada taret dasmik manga OBC gi sada kun gataret sanahanaba order pirakle masi nathainaba Manipur University Authority na kan honari haina phongdokle MPSC na pangthokiba MCS CC prelim exam numit humni gi manungda cancel tawdabadi JC against misconducts of MCS CC prelim exam akan bakongjang sangsilagani hari mathau fazana tawbangam da staff sing thabuk khudak lokthokadabani center kharada aranba information p kiba invigilator khudima action logadabani hari KSA ki General Secretary yauna member manga fazan kiba khudakta thadukadabani Food Safety Department na mathau ningthina tawdabadagi KSA na paikhatpani haina All Manipur Student Guardians Organization na phongdokle singjamai da pangthokpa pawgi mifam amada Secretary Organization Sumatina aranba tawriba mioi da action logi mohutta miyamgi yaifana ba thabak lokhaliba mahiroi fajinba yaningde khudakta thadukadabani haike Mara laiba akhoi da sarapasa phabagi mahutta masagi miyam gi damta yai phana ba akhoi gi poyan yan chaliba haruba gi damta ke asagi thami manga kota putho ga jail da thajin ba hai bese masi lebang miyam da akhoi gi irang gi invite to boi na thokani mani pusi issue mayam ne iroi na raga leba hoje hoje IP gi issue nungai gi issue nga ka ngai ba sida amu makha ta ne he ne irang thongna na ba mani pu sarkar gi makai de gi masi tumin le samba hai bese masi yamna aran ba thong amani Cooperative Society Genoba Registrar Hermit Singa Pahuja Tabakagi Loktu Haiduna Lampela Leba Cooperative Society Registrar Office Nasi All Manipur Cooperative Society member Singa Solon Sinduna Kongjang Singsin Kre Society member S Medhana Kundropada Cooperative da Saidang Duna Hingliba Mui Singbu Toksada Bamadi Cooperative Society Mutat Kadabani Haiba Wakalon Senba Registrar Lokto Kadabani Mahapu Lokto Nobamari Lenaba Authority da Kangan Karbasunga Sipawa Zabsaba Pakum Leitabana Office Tingsin Bani Staff Singasu Office kabir kanu haiki tungda main office ke get solon sin galona khongjang loi singna pendaba kholau kya lauki Dr. Hamid Singh Pahuja Dr. Hamid Singh Pahuja Handaki sing isauna awa taraba Kedrigaw Kendri gi Thambal Khong ward number 6 amadi Kongba Laisum Laikai ward number 7 gi imung sahum lomda BJP gi member and Indrazitna imung momda seng keji ani ni yenthokre Kendri labor praja singi da makhata na angam mating pangani haina Indrazina phongdokhi dana nungjono sadagi sing chawsalakna gi Kedrigaw Kendri sida sing chawsalakwa jaga jaga kudi maktanga si aina ngamba gi tarap tagi seng kra pijabani aina yamna kra tawduna to mayam gi damakta gi ngamba lejaba parja gi wana tarabam famsida aina mayam gi damakta wat thum mi jaga kudi makta masi bokta aina tatna pijaduna lai adu matung da ju sibu henba kai lekai sida Kendri sida war ana kudi mak aina tawjagani haibe jaina mayam gi thamjari Urufamadi Arabtigi Mapam Singh Handa Ising Tumjin ba Aduna Yumamadi Ngai Pukri Kaya Ising Tumjin Kre Mari Lenum Singh Namateng Pangbina ba Lelong Arabti Integrated Farmers Club na Mari Lenum Singh Puning Singh Silakle Singway Makha Community Hall da Ayus Kimatang Awareness Program Pangtokre National Ayus Mission gi Makada State Ayus Society Manipur Amadi YGC Club Singway Nina Punna Sindana Pangtokiba Awareness Program Aduda Dr. Ibuton Singha Dr. Tripathi Amadi Dr. Nandana Singhwana Resource Person Oina Suraki Hepatitis C dagi ngakthok na bakana ba project ama Community Network for Empowerment Healthy Liver Program gi makada Hepatitis C lang bagi project ama Manipur Press Club ta hudokre tarmadu da Health Directorate ki State Epidemiologist Dr. Sahi Kumar Mangang RIMS ki Professor Romeo Karam Babina Diagnostic ki Managing Director Dr. W Thangjam Su Suraki project asina ISTV ga sagon na hingliba amasung hepatitis C co-infection leba maproba leitribi nupi kun ga mangarom lang na panam thamli masi babina diagnostic ka khusam narga paikat kadabani hari handaki sauna awaban nang khaba Imphal West ki manung senba khabida All Manipur nupi marup PHED amadi CMO Imphal East ka khusam naduna lang bagi camp pangthok ga loina
ising sengdongnaba Fizigre amadi blessing powder yenthokre kem aduda mioi seni hena langmaga loinana hidak langtak singsu fanganki Lakliba Jun ki tang amo phawgi manungda Imphal West ki manungda leiba license nomai paiba mioi singna nongthil gi pung amadagi pung ohum phawgi manungda pikhalaknaba Imphal West ki DC na khanglali hoji amusona tembrem tang dominasi Imphal Valley Academy Co-Education admission open for class 11 Science Art included Home Science for academic session 2016-17 facility boys hostel, girls hostel, lab physics, chemistry, biology and computer, boys toilet separate, girls toilet separate, transport Imphal Valley Academy, canteen and playground, separate classroom. Irodio Coaching Institute admission open for class 11 science CBSE 16 June 2016. Visual based learning sigi kanabadi pakliba adubu laina khanghan bangami amasung mitna uraga khangkiba para adubu laina ningsinghali. Other features are small batch size, faculties experts in CBSE syllabus and exam pattern. For more information, Irodio Coaching Institute Kangabam Leirak Machin behind Vego Hotel. Constipate season of you. Constipate season of Manung Sanmanungai Taba, constipation problem, Kohan Mangami. Itan Tanba, Manung Sanda Singusu, Kohan Mangami. No mother, Tumam Daida, Lubu Saba, Shing Glass Amada, Chamas Amada, Anida Tadra season of you. Constipate. Admission open 2016-17. Rainbow Thamja Devi IITD Nursing and Healthcare Research Institute and Multi-Speciality Hospital, Uripo Khoisnam Laikai. Courses: GNM 3 years, BSc MLT 3 years, BSc MLT Lateral Entry 2 years, PG DMLT 1 year, Master in MLT, MSc MLT 2 years, Diploma in MLT 2 years. UNACO School, Excellence in Education, Kongman Zone 3 West. Admission notice for Class 11 Science Session 2016-17. Last date of form submission 8 June 2016. Date of entrance dates 11 June 2016 Saturday. Exemption of admission and tuition fee for rank holders in High School Living Certificate Examination 2016. 03852446384. Amukusna Taramnoksari Milalgi Imphal Nongsup Pana Masaloi Sang Ama ngasi luf asigi President Morang Thames Naukhomba Mitai na hangdokre Tera Ideal Club sang lepang thokiba tormuda club asigi President Thingom Mangi Kanglai Sing Tam Leimaluf ki President Thiam Ongbi Silaimasu Serwaki Thingom Ngamangi na Ekoigi Irol Iyak asi Saukar Anaba Ekoi Kudimang na Honagadabani Mayak asi Kangdriba Kudimang na su Kanganaba na hal Kaktana Honagadabani Haiki Milalgi President Naukhomba Mayek asi mipung kudima pak sena khangna pandamda pana masalo sing matang hangbani haiki Asuba mayek tamna na bagya madi masalo sing hangdogadi landam masigi wana hung phaba hen sakapa lon madi mayese pa chong khangina bagi adumba udung chaba do miyam punamaki sagapi ba amadi miyagi mateng lona pangtok podok udung chaba jagani Sumang Lila Tradition gi thama sa thagada training pangtholagani Sumang Lila Sangalda ngasi pangthokyo pawgi mifam amada training asigi project director Warepanabana Theater Mirror Manipur amasung Sumang Lila Council na training asi pangthokadabani lamdam asigi performing arts sing malemna masak khanglabasu lamdam asida yokhat pinaba tampham training center leitaba sina theater film amadi Sumang Lila pamjaba naha sing ningba kairibasi yenglaga training asi pangthokani hari SSA amasung RMS agi oza logdorba asida TET mandatory oiba se one time oina komthok pinaba Cookie Student Organization amasung All Naga Student Association Manipurna government ke puning singsili Haukibatang kuntreta as Scotland amadi Bangla anigi lonaba thong manakta bom thaloma thong yaningda phongdoktuna Torbung Gram Panchayat ki manungsenba ward number 6 Kanglada Miamna wakar mipam chathakre Social Welfare Club Torbung amadi Bangla Sakuluf Anina Satigu Wakan from Aduda Maira Lufki Secretary Pebam Tazaman Bina Mamang the Bom Tamlamaki Todoka Lake Karamba Lufta Bom Tamlamano Hybrid Sengdo Pio Manak Nakpada Leba Armina Lekai Miamda Bom Tamlamasak Tau Haiduna Mipai Pirva Si Yangaga Asigum Tabak Matung the Tobigano Hari Mapami Azazu Kogi Bomze Aduna Koidi Yamna Sam Hinjaba Prazani Nomgi Sunomaga Awaba Habadi Yamna Akiba to Zumba Koida Yam Supokse Asiguma Todok Se Matunda Amwana Ton Bidaba Aduga Lana Bom Pumamiba Musing Se Canano Habado Habadi from the Santopiba
Lising Masatret Nepum Dodi Lising Masatret Humpunipal Fawa Morang to in a Palamba Kelly Nunang Telheba Ningsing Thorum Pangtopulina Ai Serol Nainabumi Pomama Kota Community Hall da Ngarang Pangtokre Puari Kongol Libel Love Historical Developments Associations Morang Anina Sinal Pangtokiba Tormoda Art and Culture Director Dr. K. Susila Kota Municipal Council Chairperson MD Maharuddin MLA Oramba Salam Gopal Human Rights Commission के member Oramba NG Nungai Susuraki DM College of Commerce के principal Oramba O Kumarna moderator Oiraga Khana Naina Kiba Sasanda Standard College के M Ranjan Moirangdagi M Nodia M Indramani Amadi Manipur State Kala Academy da Tabak Toramba L Asok Kumarna Kale Nungnang Televi Matang Wangang ke Telebana Konung Oina Palamba Kwata Kuman Awang Lekaida Amaiba Amaibi Kagaloina Irat Tony Torum Chupang Toki Director Dr. K. Susilana Kele Nunang Telebana Palamu Konunga Si Danatana Manipurgi Puariga Sagon Riba Mafam Kaya Historical Monument Eki Makada Loksinduna Kanaba Honari Haiki Home Guard Personal Sing the Peter Tolof Amadi Allowance Ki Sanpamasi Police Constable Amana Pangliba Sanpamga Sap Manana Pinaba Supreme Court Ki Directions Adu Tabakta Ontok Pinaba Sarkar Khan Kerbasuk Nasi Pawa Tabakta Ontok Tana Lady Haina Manipur Home Guard Employees Welfare Association na Pungdurule Taliba Dabi Asida Mating Pangbina Political Party Punamangtisu Nasi Association na Aiba Serol Pisinduna Khan Kray Hari जैसे एलपीएस के खोंजंग संगसिन बिदा पुलिस का मुकना बदगी मयूर यावना म्योई क्या सोप की सांग वांखलकपना ngasi hauna rimsta leriba voluntary health unit committee na asopa singda mating piba hore hari masida manipur leriba hida ke association pharmacy stockies amadi atei luf amadi lanai luf sin angama mating pangbiu haina committee na mari lenu singda arfil tokle haukiba me kungani thuida pangthokiba miyamgi mifamda ILPS ki matangda Yambem Labana, Ahenba Wa Amatangang Kibalate, Tawadabu pass Tokiba Bill, Adu Kanaba Amadi, Warakayaba, Pibam, Adu Kakama, Miam Tam Kibani. Mipam Duda, Lana Haikiba Wa from Yaukidi Haina, Mite Youth Front Manipurgi Assistant Publicity Secretary na Kangalali. Pukrambam Bakim Chandra Maiteibu, NSUI Manipur State ki President Oina Kankre, Narang Congress Babanda, Pangtokiba Mikalda, Mahaku President Oina Kankibani. Tarasuba sector ki Nepumatoy Suba Sam Rifles na District Health Society Ukrul Musung Taramdoy Suba Dentals Unit ARG Team Amaga Kusum Naduna Somside Leba Unit Hospital da Medicals Amasung Dental Camp Ama Narang Pangtokre Camadu da Mui Sama Mangarom Lang Bagalwina Hidak Langtak Singsu Lema Piki Hausimakata na sige Sanui Pau Luminese Hauzik Sanawi Pau Pizre Youth Development Center Club Kerau Bitrina Sinduna Maibam Lapakta Tim Taramarina Group Mari Tona Kaidutuna Satriba Ahanba State Level 7A Side Under 45 KG Boys Football Tournament Ki Nasi Sanaki Match Ta TFC Langtabalna DYC Karopo Goal Taranithoy Amada Maitiba Pikre TFC Langtabal ki Mai Papi Goal Singadu Thoina Goal Mari Amarjit Jaisandra Ronald Amadi Surjitna Goal Anini Sanki DYC Khandroke Goal Aduna Bonina Sankimani All India Football Federation ki Miyang Makada District Sports Association Kaksing Sinduna Sahi Asigi August Thagi Tang Kungamapal Fawa Tha Ahungi Sathagadaba Sahi Taruktage Taramri Fawgi Nupa Masamadi Nupi Masagi Grassroots Football Crossing Program DSA Kaksing Ground Hokre District Youth Affairs and Sport Officer ge Miyang Makada Sathariba Sahi Taramari Makagi Amadi Sahi Taratret Makagi Football Solution Kre Sahi Taramari ge Nupi Masagi CRA Sarang Patna MGS Kaksingbo Goal Maria Madamai Piki Sahi Taratret Makagi Nupa Masagi Final da LISES Sarang Patna LPS Kaksingbo Goal Manga Madamai Piki Tawalgi Tentada Sathariba Takwa Tofrigi Ngasi Sanakiba Match da GSFC Kaisam Patna MAYDA Marin Kunbo Goal Tarit Randiba Maitiba Pikre Megitang Taramapalgi Kunithoi Fawa Mumbai gi Jogesuri
Linder Rota Pangthok Kiba National Martial Art Games ki tungan ba weight category da Manipur gi kickboxing ki sanoi singa gold taruk silver amadi bronze ama lorok le hari hauzik makhata na ngasi ai ngasa ki pau lobise ICAR Lampel Partiki Pangba Pauda Ngasigi Kwaidiki Sakiba degree Celsius Ultra Dasmik Kwaidiki Ingba degree Celsius Ulmari Dasmik Manga Nungsita Yauba Ising Manili Sang Pinta Sada Matutaret Tinda Sada Pudrawiki Ngasigi nung chukibagi sang sino dasmik taret millimeter ni. Hauzi lo sulpata ngasigi muri pau amukan bizrei. Junama amasung anida gathering falda JCLPS na non Manipuri sing matakta public curfew loktokai. College Students Council amadi imaluf kaya na ILP gi wafum sawatuna kongjang kaya sangsilakadori. Apa kongjang sangsilu haibadagi ban kongjang sangsin bani singa bami singa lambi da lakba pawba uba sebi thaba sathare nasing di ISTV ni bizo pau andang siru jire tabu puno ko amukan na